Билигин уус-уран таһаарыылар эрэдээксийэлэрин салайааччытыгар Ольга Фролова-Янцыҥҥа. Үтүө күнүнэн оттон бастатан туран күндү көлүөнэлэрбин эҕэрдэлиибин үс сүрэхпиттэн идэлээх күммүтүнэн уонна кылгас соҕустук биһи бэйэбит таһаарыыларбытын кэпсиэм Арыычча туох оҕустартан дьон хараҕар быраҕыллыбат соҕустары кэпсиэм. Бу биһиэхэ Кулаковскай кинигэтэ тахсыбыта. Кулаковскай биһи тыл эҥин өттүнэн үрдээҕин үчүгэй билэбиттии. Бу манна була кини бэйэтэ суруйан хаалларбыт маҥнайгы туга баар. Биологическай диэн курдук исследованиета баар. Биһиги билигин уже олох умнан эрэр холобура стрекоза диэни биһин сахалыы билэр да киһи аҕыйах буолла быһыылаах дии оҕолор стрекоза дииллэр. Бу манна буллаҕына аҥаардас собо 33 араас аата киирбит улуустарынан. Ол курдук ынахтар ааттара киирбит сөп. Ынах били сааһынан, дьүһүнүнэн, сылгылар эҥкэннэрэ. Ол иһин бу улуус улуустарынан хайдах ааттыыллар эбитий диэн кини билэрбит курдук кэриһэ дьон Өймөкөөҥҥө тиийэ хайыы дьон барытын суруйбут. От аатын, ынах, сүөһү, кыыллар, сүөллэр билигин сүппүт даҕаны туохтар ааттара баар. Ол иһин бу биһиги сахалыы туохтарбыт ааттарын сөргүтэрбитигэр олус туһалаах кинигэ. Олус интэриэһинэй. Бу маны онон дьон тугун тардыахха сөп. Бу лаана саҥа серия таҕыста. Бу маны коллекционердарга диэххэ сөп. Бу бастакы серия бастакы кинигэтэ буолар. Саха бастыҥ уус-уран айымньылара диэн. Бу кэнниттэн сүрэх тэбэрин тухары таҕыста кэлэн иһэр. Сөп. Уонна сыл аайы маннык бу сериянан тахса туруохтара. Ол иһин бу түмэр хайыыр дьоннорго манна именно коллекция курдук кыраһыбайды библиотекаҕа турар кинигэ курдук рекомендацияларга. Ааҕарга да үчүгэй. Чэпчэки ыйааһына чэпчэки хаһыат кумааҕыттан оҥоһуллубут. Ол иһин били тутан олорон халыҥ баҕайы буолан баран иһин били тутан олорон ааҕарга үчүгэй баҕайы кинигэ. Аны буоллаҕына нууччалыы ааҕар дьоннор наһаа элбэхтик үгүстүк тугу ыйытааччылар дии. Биһи легендаларбытын эҥин ыйытааччылар. Ол онно буланан биһиэхэ Федоров Владимир Николаевич суруйааччы бар. Бу кылгас кыра кинигэҕэ үгүс киһи наһаа билбэт легендаларын нууччалыы уус-уран суруйан киллэрбитсэ. Ол иһин нууччалыы ааҕааччы маннык саха легендаларын эҥин көрдөөтөҕүнэ, бу маны эмиэ киниэхэ сүбэлиэххэ сөп. Кини былаана бэйэтэ кэлиэ дьин этнограф, фотограф иҥин быһыытынан үлэлээбит киһи быһыытынан уонна бэйэтэ наһаа үчүгэй уус-уран тыллаах. Онон бу народнай суруйааччы, аха, народнай суруйааччы. Ол иһин бу кинигэ нуучча тыллаах дьоннор биһиги легендабытын хайыр буоллахтарына спокойно сөбүлэххэ. Сөп, аны буоллаҕына бу хаалларма ийэккээ диэн Айгиз Мухаметов диэн Башкир суруйааччытын кинигэтин тылбааһа сөп, Арчылан тылбаастаабыта. Бу кинигэ буоллаҕына интэриэһинэйэ диэн Казахстаҥҥа уонна Башкортостаҥҥа оскуола программатыгар киирбит сэһэн. Оскуолаҕа үөрэтэллэр. Сөп. Уонна үрдээх элбэх айдааны даҕаны, тугу даҕаны таппыт 14 тылга тылбаастаммыт, бу 15 тыла буолар сөп. Ол иһин бу кинигэни подростоктар да ааҕыахтарын сөп. Бу кини бэйэтин олоҕугар хайдах тулаайах, элбэх баай оҕо тулаайах хаалан бараннар оҕо дьиэтигэр иитиллибиттэрин туһунан сөп, хайдах кинилэр ону туораабыттарын туһунан. Ол иһин воспитательных целях учууталларга даҕаны, төрөппүттэргэ даҕаны, оҕолорго даҕаны олус туһалаах. Уонна оскуола программатыгар түмээнэҕэ киирбэт буоллаҕа дии. Олох оннук таһымнаах үлэ. Сөп. Дьэ, уонна оттон нуучча тыллаах ааҕааччыларбытыгар диэтэххэ, эмиэ саха литературатын нууччалыы аахпыт киһи диэн интэриэһиргии дьоно баар буолаллар батта, сахалыы сатаан аахпаттар. Ол олорго маны сүбэлиэххэ сөп. Бу кинигэҕэ булана Альбина Андриановна Борисова диэн биһиги Саха сиригэр оттон биир саамай биллэр-көстөр тылбаасчыппыт оҥорбут туохтара тылбаастара бааллар. Манна Ойуунускай да кини бар. Ол ону таһынан булаана аныгы суруйааччыларбыт Хэмэн Тумат, Сиэн Чолбодук туохтара үчүгэй баай сэһэннэрэ бааллар сөп. Уонна кылгастык аҕыйах хоһооннор бааллар. Ол иһин саха литературатын интэриэһиргиир дьоннор классика буоллун, аныгы литература буоллун бу кинигэни сүбэлиэххитин сөп. Бу манна саамай ол сүмэтэ үчүгэй манна муннулла сылдьар диэн. Бу экспедицияны ыйыппыккыт бу экспедиция өбүгэ аартыктарын арыйан диэн бу биһи редакциябытынан таҕыста. Бу манна буоллаҕына Розалия Бравина экспедицияларын уһун сыллар тухары сылдьан түмпүт түбэлтэлэрэ наһаа үчүгэй хайда эрэ уус-ураннаан суруйбут кутталаах баай быһыылааннар эҥин бааллар кинилэр түбэспит туохтара. Абааһылар эҥин көстөллөр эҥин барыта баар уонна кини дьикти дьоннору, били ойуттары эҥин да көрсүбүтүн туһунан киллэрбит. Уонна барыта в художественном стиле, художественный очерк диэн курдук ааҕарга олус чэпчэки уонна оҕус олус туохтаах, дириҥ ис хоһоонноох элбэх. Маны оттон маны көрөн даҕаны дьоннор интэриэһиргииллэрэ буолуо, переиздание буоллаҕа дии, урут кини бэйэтэ сылдьыбыт. Сөп уонна тугу сүбэлиэхпин сөбүй? Ыйытыаххытын сөп. Бу тумаҥҥа симэлийбиттэр элбэхтэ ыйытааччылар. Тумаҥҥа симэлийбит элбэхтэ ыйытааччылар бастакы туома суох диэн арылбаттар бытта. Бастакы туома айар бук диэн биһи саайпытыгар босхо туга баар, электроннай кинигэтэ баар. Приложениеҕа ол онтон ылан ааҕыахтарын сөп. Ону таһынан бу төрдүс чааһа, төрдүс чааһа диибит даҕаны ханна барда? Атын атыттар. Бу была Дагдаҕар диэн уже тус-туспа дьоннору араартаан уруйан саҕалаабыт. Ол бу бастакы да чаастарын аахпатахтарына, бу кинигэни ыланнар кинилэр ити же эйгэҕэ киирэллэр, только атын киһи дьылҕатыгар. Уонна маннык биирдиилээн кини хуруйа сылдьар. Ол иһин манна баар геройдар били уже барыта биллибит курдук, ол геройдар баста бу аһаҥа оҕо эрдэхтэриттэн бүтүөхтэригэр Хуруйбут кинигэлэр тахса туруохтара. Тахса туруохтара, кини уже уруйааччы, уже иккитэ баар үһү. Ол иһин маны ол бу кинигэттэн тутулуга суох диэҥҥит этиэххитин сөп уонна бастакы туомун электронно ааҕыаххытын сөп диэн этиэххитин. Босхо ол. Оттон бэлэм үһү, бэлэм үһү. Хайда эрэ гынан тахсар ини. Бу маннык кинигэлэри дьоннор олох ааһа түһээччилэр дии. Бу кинигэ булан эмиэ уратылаах. Манна биһи Былатыан Ойуунускайы боростуой киһи курдук көрөбүт. Пааматынньык курдук буолбатах, улуу, туох эрэ курдук буолбатах, эмиэ сүрэхтээх, ыалдьар, хайыыр, переживайдыыр киһи курдук көстөн кэлэһэр. Ону үчүгэй байталынан суруллубут. Ол иһин Ойуунускайы арыычча чугаһатытан ааҕыан баҕарар кинин кытта киһи курдук билсиэн баҕарар дьоҥҥо бу кинигэ наһаа туһалаах. Ону манна кини тыыннаах Ойуунускай бу бэйэтин кэмигэр олоро сылдьыбыт тыыннаах киһи диэн оннук сүбэлиэххэ сөп. Чэ, алыптаах хомуһу бары көрдүгүт быһыылаахтаа биллигит да, хайдах туох туохтааҕын уратылааҕын. Бу эмиэ миэмэристэн босхо приложение. Биирдэ маны хачайдаатыҥ да хартыыналартан сыра аайы хачайдаабаккын. Бу манна Василена Шарина бэйэтин клиба киирэр уонна алта бастакы уруок киирэ сылдьар ойуулаах сирдэргэ хомус диэн тугуй, хайдах туттабыный, бастаан айахпар хайдах тутабыный диэн бу барыта тыыннаах уруоктар кып-гас уруоктар кыра оҕо лайбакка көрөр, онтон көрөн баран, истэн баран бу кэнникинэн эмиэ маннык үөрэниэн сөп бастакы уруоктара диэн. Оҕо аан бастаан хомуһу кытта билсэр. Уонна хомуһу эрэ кытта буолбакка, манна кини айыылары уонна саха ыалын олоҕун, дьаҕаһаҕын туһунан эмиэ остуоруйа быһыытынан үчүгэйдик көрдөрөр фольклору, оттон биһиги традиционнай туохпутун, олохпутун диэбит курдук. Ол иһин мээнэ уруок эрэ буолбатах, оҕо бастакы саха сиэрин-туомун, саха олоҕун-дьылҕатын туһунан билсиһиэн сөптөөх олох тэттик, үчүгэй баҕайы кинигэтэ. Уонна туох эрэ атын ханнык эрэ кинигэни ыйытыаххытын баҕарар буоллаххытына эппиэттиибин, барытын кэпсии барбаппын. Бүтэһигэр тыл биэриэхпит баҕар боппуруос буоллаҕына, редактордар эппиэттиэхтэрэ. Төлкө игин тахсыа дуо? Төлкө тахс төлкө өссө да өссө таһарар былааннаахпыт. Хорошо. Ыйыталлар да. Сааскы кэм. Сааскы кэм, сааскы кэм сотору кэлиэҕэ. Дыгын Тархан иин. Сотору кэлиэҕэ. Хорошо. Ольгаҕа махтанабыт. Кини бэйэтэ суруйааччы буолар эбит.